Warga RT 13 RW 4 Kelurahan Rawa Buaya, Kecamatan Cengkareng, Jakarta Barat, tampak tengah sibuk merapikan atap rumahnya yang rusak usai diterjang hujan deras disertai angin kencang pada Senin malam. Bahkan tak hanya membuat asbes rumah berterbangan sejauh 21 meter, namun kencangnya angin juga membuat sejumlah plafon rumah warga turut jebol. Tidak ada korban jiwa maupun luka dalam musibah tersebut. Tetapi agar mengantisipasi adanya cuaca ekstrem susulan, warga sementara waktu menutup atap rumahnya yang rusak bolong dengan terpal guna air hujan yang turun tak masuk ke dalam rumah. Terus ya ini jebol itu dari asbes atas. Asbes terbang itu kayak. Nah, terus yang di dalam kena nggak itu? Dalam tinggal cuma Sebelah rumah yang hancur ya. Dari Jakarta, kontributor Simpo TV melaporkan.